Diocese of San Fernando. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. Kaluguran kapatad, pasalamat ta king Apung Ginu, dininan na katang metung a pialimbawanan nung makananung lulugud kaya, yapin i Santa Monica. Kaniting aldo na ning kayang kapiestan, pasaup tamu karing kayang panalangin at alimbawa, para bang kanita king kekatang aldo-aldo pamibibie, akit tamu ing kekatang daraptan, lalung-lalu na ing pamanuki king kaburian na ning Apung Ginu, antimo ing tanda na ning kekatang lugud king Dios. At para bang kanita lub sanang asadya ring sarili tamu kaniting kapagmasusyan, balikdan tala pamu pagkalungkutan at sisian ding kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, mikisala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing tula, busal ning kalungkutan mi, king ganap mung pakalulu, birian mung mialilan tula itang lua na ning Nuan a Santa Monica, nyang migbayu ya lub at bie i San Agustin a anak na. Alang-alang king pamamilatan da reting banal a mindu, abalu mi mu naman sanang tangisan ing pamikasala mi king arapan mu, at makatuklas kaming kapatawaran king mal a grasya mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu mi Jesucristo a Anak mu. Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Eklesiastiko. Nuan yu ing lalaking ating asawang tune maganaka, midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai, ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki, alalabas no king kapayapan ding banuang miraragdag king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam a mipagkalub karing lalaking ating takut king Ginu, mabandi la man o kalulu, manawa la panamdaman, king sablang panaun, parati lang makatiman. Ing kahinhinan na ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang mirapat-dapat, ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu, at ing mayap nang kaugalian, alang akatulid a ulaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan a pusu, alang akasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu, ing legua na ning mayap a asawa, king mayayus a pamibale-bale na. Amanu ning Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku at ing pamanyawad ku king saup mu. Itamu. Ibat king kalalaman, daraing ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku, malugud mu san tingiran ining siwalang kaklis kapatawaran keka. Ginu, nung ika atatandanan mu ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan, dapot keka atyu ing pamamatawad, ban keta mikatakut kami keka. Mamaus ku keka, O Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku, manaya ya king Ginu, migit king maligagang pamanaya ning bante, angga king panyatang ning munag. Manaya ka king Ginu, O Israel, uling king Ginu atyu ing pakalulu, at ing malam a pamangabus, ya mismu ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing mebalu, ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu atin yang anak o apu, paburen mung ila ring mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sariling familia ra, at mabiasang mablas king utang dang lub karing karelang pengari at Apu. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila, at alang apanaligan metung man, ban lumingap kaya, ala yang aliwang asahan, nune mu ing Dios. At aldo at bengi, lalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios, tungkul king kailangan na, at aduan na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibie-bie mipnung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibie-bie. Ninuman e biasang sisikasu karing sarili nang kamag-anak, lalu na karing galame ning sarili nang familia, painggulut ne king kasalpantayanan at maigit ya pa karokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu, sukat e ya mibaba king edad a 60 banua. Mekatamisan ya mu mekiasawa, sukat babai yang pikaluban karing dapat nang mayap, at balu nong inanad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos sa bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king mialiwang pamanyapat mayap. Amanu ning Ginu. Maus kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu king paspu at mibuklatanan kayu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. I Jesus nganang migsalita karing keyang alagad, ing tatanggap karing utus ku at tutupuran no reti, ita ing malugud kanaku. At luguran neng Ibpa ku itang malugud kanaku. Luguran ke at ipakilala ku keya ing kakung sarili. Kitnan neng Judas, aliwa ing Iscariote, Ginu, bakit kekami ka mu pakilala at e king yatu? Pekibat nang Jesus, ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran neng Ibpa ku, at i Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi no reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo, a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Papurian keka, O Kristo. Ing tatanggap at tutupad karing amanu ku at yuyutus ku, ya ing taung malugud kanaku. Ini pu ing parti na ning Ebanghelyo para king aldo iti, ing ordinary aldo, na pinili ke pu, aliwa na itang banua-banuang kekatang pigugunaman. Masanting ya kasing pigunaman ining sinabi na ning Apung Ginu. Ding makiramdam at tutupad karing yuyutus ku, ya ing malugud kanaku. Masanting ya sigurung pigunaman ing amanung tutupad or mapamintu. Meging formator ku pu keng seminaryo at ding mapilan karening patad a pari, miyasan la naman ding aliwa karela seminaryo. Tandanan ku pu kanita, patse ala ku, ditak la mu pu reng mag-morning prayer. Uling balu ra alang pulis. So, e la tupad. Uling alang pulis. Alang magpulis karela. Palage ku makanyan mu naman keng sukulan. Dakal mu naman deng yuyutus, makayutus karin. At nung tutupad la man at mamintu reng makasukul, I don't think uling kaluguran deng warden. Nune, uli sigurung tatakut la. Ne pu. At ita mu meragul tamu naman keng familia. Mamintu tamu mu naman. Pero maralas, ing pamamintu tamu neng kayi, atin yang kayabe, takut. Lalung-lalu na patse migkamali ka, patse ka memintu, pasikloran da ka keng, nukarin da ka paksikloran, keng balatung. Ita, balamu mamintu or miparusan. Mamintu uling tatakut. Ing Apung Ginu sasabian na ngeni kekatamu, ing kamamintuan karing kayang kaburian, manibatan e keng takut kaya, pota mangaparusan tamu, e uling tatakut tamu, pota ma-barbecue ta king impyernu, nune nya tutupad tamu, mamintu tamu karing yuyutus na uling kaluguran taya. Ating masanting na panini, sinabi nang Jesus, "Ninuman ing tutupad, mamintu karing kautusan ku, aku man luguran ke," ngana. "At pakilala ke ing sarili ku kaya." Santing na pu ita, ne? Neng kai, anggang e taya kilala ing metung a tau, e me aibie ing lub mu. E pu makanyan, ne? Pero potang akilala mu ne, talagang itaya me ing bie mu. King anti kaniting paralan, karin tala akit ulaga deng santo. Kalupa tala, ne? Ila mu naman, dinalan la mu naman kapagsubukan, dinalan la naman pamikasala, atin la namang kainan. Aku pu, kalamba ku nang pari, some years ago, inyang atyu ku pa king Zambales, ating libru tungkul kang Santa Monica. At first time kung abasa, parti na pala ning bie na, miglasing ya. Wa pin naman, makananu kang e maglasing? Ing kekang katuangan, bruha ya. Kaybat ing asawa na, ala yang Dios a katawan, abe me pa ing malokung Agustin. Itang bie a ita, nang gawan mu, talagang mantun kang aliwang espiritu. Nya pin pu inum-inum ya kanu. Oneng misan, atin lang kayabe king bale, at akit ne yan i Monica. At sinabi na kaya, "Monica, lasing ka," ngana, mengapakari ne. At makanyan mekumpisa ing pamainggulut na ketang depat nang ita. Nune ketang malilyari na wa man, e na lubusan buri, ing Apung Ginu, ya ing kayang mekumpisang pekiramdaman. Wa man makanyan ing sitwasyun, pero ing Apung Ginu, atin yang yuyutus kaya, manatili kang mapamatawad. Manatili kang malugud. Masanting ya pung pulutan tamu ini, e? Wa, balu ku, neng kai ing kekatang debosyun karing santo, bang kanita mangadi ka, at milako ka sakit, alang problema kanita. Pero palage ku, deng santo, e la yang gakarin. Nune, papakit na kekata ning Apung Ginu nung nanung malyari nang gawan keka, patse mibie-bie ka king lugud na. Nang malyari nang gawan keka, patse pepakilala ne ing sarili na, at mibie-bie ka keta susundu nang pamipakilala king sarili na. Ken ke pu buring akit tamu ining kekatamung gagawan, lalung-lalu na ing pamagpiesta banua-banua, ban ganakan taya i Santa Monica. Deng santo, ing karelang pamibie-bie, depatan da ing yuyutus na ning Apung Ginu. E uling tatakut la, nune ikit da itang lugud na ning Apung Ginu. At king lugud a ita, karin la mekibat lugud mu naman, kapamilatan na ning pamananggap da at pamamintu king yuyutus na ning Apung Ginu. At pauli na nita, ing Apung Ginu, alang patugut, pisyag ne, pepakilala na ing sarili na. Siguru pu kaniting kaurasan, metung a kutang tamu, kilala taya kaya, nukarin na ing pamangilala ta king Apung Ginu? Ne pu. Uli nang sinabi nang Apung Dikse, angga karin, uling makiramdam ta karin kayang homily, angga ya karin ing pamangilala. King Ebanghelyo, sinabi nang Jesus, "Pakilala ke ing sarili ku," ngana. Ing initiative, king Apung Ginu. Ing Apung Ginu. Ing aduan tamu, aduan na ning Apung Ginu, burian tamu na pakilala na ing sarili na ning Apung Ginu kekatamu. Dakal tamu daraptan, dakal tamu gagawan. Kayari-yari na pa mu ning Kuaresma, Maleldo, dakal tamu depatan. Ne? Dakal dang gewa. Nukarin manalumpahan, nukarin manibatan ining daraptan tang ini. King lugud king Apung Ginu, ne sisimba tamu neng Domingo. Lugud na ning Apung Ginu, ikayu pung talasawa, tsapilan na kong banua, ot manatili ko pang tapat king kekayung pangaku. Uli na lulugud ya king Apung Ginu, o tatakut ka mu king katuangan mu? Masanting pu lawen tamu yan. Uling mabibie tamu e king takut. Mabibie tamu king lugud. At kapilan mabibie tamu king lugud, makabuklat tamu bang kanita ing Apung Ginu isundu nang pakilala ing sarili na kekatamu. Ini pu metung ya naman pigugunaman ke sarili ku. Dakal ku naman daraptan, dakal ku naman gagawan, ne? Deng kanakung schedules. Pero neng kaikukutang ku naman, nukarin manibatan ini? Nukarin manibatan? Papasyag na ining lugud ku king Apung Ginu? Papasyag na ining lugud ku kang Kristo? To tell you frankly pu, potang ing gagawan tamu manibatan king lugud, agyang masakit, ne pu, akwa tamung dadala. Wa, malaring mabayat physically, pero deep within, panamdaman tamu ing tula at saya. Uling bunga ne ning lugud. At neng kayi pu makapamulala, e mu man tinap-tinapan ing arapin, e manasahan, kabud nya mu balamu palto ing Apung Ginu king kekang daraptan. Sundu nang pakilala ing sarili na. Santing na pu siguru ing aduan a grasya ini, ne? Ing aduan ta king Apung Ginu, Ginu, saupan mu ku, akilala ra ka sana. Para bang kanita ing daraptan ku, aku mu naman maging tagapakilala ku karing aliwa. Keng Ebanghelyo dimdam tamu, kitang nang Tomas kang Jesus. Anya sinabi nang Jesus, "Ninuman ing tutupad keng kanakung utus, luguran ke at aku pakilala ke ing sarili ku kaya," ngana. Sinabi na, kitang nang Tomas, "Ginu, ot kekami mu pakilala ing sarili mu, ot e mu pakilala king yatu?" Anti na mu sinabi nang Jesus, "Ninuman ing tutupad king kaburian ku, king utus ku, luguran ke. At ikaming aduang Tatang ku, luguran mi at manatili kami kaya." Ayta pu ing pakibat nung makananu yang pakilala ing Apung Ginu. Potang ing Dios a mamale kekatamu, lalto ya keng daraptan tamu. Anya pung mika synodal sessions kami dening suffragans tamu. Kayabe obispo ampong leaders ding synodal teams keni king Tarlac, Iba ampong Balanga keti. Metung pu ing linawe mi tungkul king bie na ning Santa Iglesia deng Katoliko. Metung pung apapansinan, ot balamu reng lalaking pengari, nung atin man manayid kareng anak da ban lungub king pisamban, ditak la mu. E ku balu nung tutu keni king parokya yu ita. Kailangan lang kailangan ding pengari ilang tumayid karing anak, lalung-lalu na ding tata. Pero e tala atayid king Apung Ginu nung takut ing mibiral karela. Nung panamdaman de ing Apung Ginu, akikilala reng lugud na ning Apung Ginu kekatamu, palage ku agyang e mu man sabian, tuki la simba kekarin. Munta la pisamban, uling akakit da ing maging bunga na ning pamananggap mu king Apung Ginu. Kaniting kekatang kapiestan, o ining aduan tamu kang Santa Monica. Abayan na katamu sana, panalangin na kata sanang pane, para bang kanita, migit karing aduan tamu pagkabie, sikanan pamikakatawan, sana ipane tang aduan, yapin ing daraptan tamu bilang Katoliko, manibatan ita king lugud tamu king Apung Ginu. at e king takut. At sana saupan na katamu naman ning Banal a Espiritu, ban parati tang makabuklat, kanita isundu nang pakilala ning Apung Ginu ing sarili na. Uling potang kilala taya ing Apung Ginu, mibie-bie tamu agpang ketang kilala tang Dios a ita. Nya atin ta pung assignment, ne? Atin tang assignment. Pila neng banua ining piesta tamu keti king parokya? 155. 105. 445, aru? Iti ing buri nang sabian, kilala de yu neng kilala ing Apung Ginu? Masanting siguru, karening daratang pang aldo, balikdan tamu. Makananu na katang sinopan ning kekatang debosyun king kekatang patron, ban akilala taya ing Apung Ginu. Uling e na tulang Santa Monica ing akilala taya, at e taya akilala ing Dios a sinuyuan na. Banua-banua, balik-balikan taya ing bie na. Pero siguru, ngeni, balikan taya ing bie tamu. Makananu tayang kilala ing Apung Ginu? 0 to 100, pila na kayang porsyento ing pamangilala tamu king Apung Ginu? At potang pupunta ta pisamban, lalung-lalu na potang simba, balikdan ta la deng kekatang sarili. Nukarin manibatan ing desisyun tamung simba? Nukarin manibatan ing kekatang kapagnasan na simba ta namu king SM o king Robinsons, kaybat na nita mangan tana? Lawan ta la ring kekatamung intensyon. Uling Apung Ginu, oyan yang lalawan nang maulaga karing daraptan tamu. Pangadi yu ku pu, pangadi yu la ring kapatad a pari. Para bang kaniting kekaming kasuyuan kekayu, e ya manibatan king takut, nune king lugud mi king Apung Ginu, at lugud mi kekayu. Sana ing kasuyuan mi kekayu, e ya mu angga king schedule. Na potang alang schedule, ala tang misa. Nune sundu pa mu rin itang lugud na yang mitulak king kasuyuan mi kekayu. Amen. Talakad tamu pu ngeni at agnagan tayang yagkas ing kekatamung paniwalan. At nga tamu sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait yang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa ning sablang kapaldanan at tula, kasanmetung nang Santa Monica, manigapu kaming mitmung kapanaligan at lugud keka, pauli da ring miyayaliwang pigagap anting metung a balayan a inaus mu karing makatuking kayadwanan. Nga ta makibat, ipanalangin mu ke sana, Indu ming Santa Monica. Para king tune Iglesia ning Dios keti king yatu, bang gamitan na ing keyang upaya, ban manaral at magpalaganap king mayap a balita, uling iya mu kabud ing Iglesia a telakad ning Ginu babo ning batu. Manalangin ta king Ginu. Para karing sablang taung tapat king Dios, para king kekatamung Santo Papa i Leon, para king kekatamung Arsobispo i Florentino, ding sablang obispo, pari at diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios king Santa Iglesia, manatili la sang masigasig king pamanyuyu ra karing sabla king miyayaliwang aspetu ning bie, lalu na ing pamag-ain king ganap a sakripisyu ning Ibpa. Manalangin tamu king Ginu. Para karing mayupaya at karing kayupayan king gubyernu, mananu na sanang agamit da ing karelang upaya bang sumaup, lumingap, at sumuyu king karelang sasakupan. Manalangin tamu king Ginu. Para karing sablang kayanakan, parangalan at pamintuan da la sana ring karelang pengari, nung makananu nang yuyutus ning Banal a Kasulatan. Manalangin ta king Ginu. Para karing kekatamung familia, bang maging sale no ning lugud at kabanalan, miyubug la sa king karelang anak, agpang king amanu ning Ginu, bang dagul lang ating sikanan, kitmuan king kabiasnan at grasya ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Para king balen a pigkalub ning Ginu kekatamu, ing balen Mexico, ban lalu tayang pakamalan at pasalungan, kabang pupusan taya ngeni ing pamigaganaka king keyang pangatatag. Manalangin tamu king Ginu. O Dios a Ibpa mi, ding tangis nang Santa Monica keka lang pekiramdaman. Kapamilatan na sana ning keyang panalangin, pagkaluban mu kaming kapaldanan, at katmuan mu kaming tula ikaming manalig at sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, iting sakripisyung daraun mi king kapigaganakan kang Nuan a Santa Monica, yatad na sana king kekang balayan ing kalam ning pamisan metung at kapayapan. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. Itas yu la reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kabang parangalan mi ya i Santa Monica. Babayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan. Babie pa tutu king kekang alang kupas a lugud. Agakan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie kaming tanda ning magligtas mung upaya. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampan na kang papurian. Uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalan mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king balayan mu, ban keta manibat king kayaslag na ning aldo, angga na king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli na nita, O Ginu, panigapu mi, palugup ampong pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a daralan mi daraun keka, ban magawa lang katawan ampong daya ning kekang Anak, Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi iting Eukaristia. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman ing kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana, Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampong kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pamanyubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning kekang banal a kapulungan, at kilalanan meng midaun king bie na. A pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kami ngan misut keka. Pagkalam mu sana, kekaming mipasiknangan king katawan ampong daya na ning Anak mu, miging mikapmuan kami king Banal nang Espiritu, at maging metung kami mung katawan, metung mung espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu. Muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol at ding maligaya mung martir, kambe nang Santa Monica at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manali kaming mirinang kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ing pangasut mi keka, pasulungan ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Leon ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman ming panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la manga tipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Mitimawa kami sanang parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang na mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku mabie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. Ngeni, ipakit tamu ing misasanmetung tamu king kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ding sakramentong tatanggapan mi kaniting piestang parangal kang Santa Monica, pagkalub da kekami ing kabanalan ning kaisipan at katawan, at iyatad da kami ngan king kekang dibinung bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ko pu sagli, pasalamatan na kami atang Apung Diksi. Pimie ke. Pasibayu pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan. Happy fiesta pu. Viva Apung Munik! Viva Apung Munik! Viva Apung Munik! Palakpakan taya pu ing kekatamung patron at ing Apung Ginu kaniti pung pamikatagun at grasyang binye na pu kekatamu king aldo na pu ning kekatamung kafiestan. At bayu pu mapupus ing kekatamung Santa Misa, payabut tamu pu ing kapasalamatan kareng kekatamu pung ginusal at akayabe pu, menantabe king kekatamu pung kapagsadyan anggana pu ngening kafiestan. At bayu pu ing sabla, tutu pu ing fiesta maggrasya ya. At metung pung pamagdake tamung grasya kaniti pung kekatamung kafiestan, babalik tamu pu itang pagkalub ning Apung Ginu kekatamu. Kaniti pung kafiestan, atin tamu pung second collection, makaparikil pu para pu king bokasyun, anting saup tamu pu king Mother of Good Counsel Seminary. Ausan tala pu ngeni reng kekatamung church greeters and collectors para pu king kekatamu pung second collection, ing saup yu pu, miras ya pu king Mother of Good Counsel Seminary para pu karing kekatamung magpari keni pu king kekatamung arkidiosesis. Kambe na pu ning kekatamung kura paroko, Reberendo Padre Rafael Zedek Among Diksi Paras, at ding kayabe pu king Parish Pastoral Council, den pung kayabe tamu king PPC, den pung kayabe king Parish Finance Council, a panimunan da pu ri Ate Rona at Kuya Chris Gomez, at den pung kayabe, den pung kekatamung Fiesta Committee 2026, panimunan da pu ring Ladies of Charity, kayabe na pung Sister Irma Di Macali, den pung kekatamung Parish Music Ministry, den pung aliwa-aliwang choir groups na bubuu pu king kekatamung parokya, den pung Serviday Choir, Senior Choir, Amare et Servire, Prex Choir, at AD 1581 Choir, kayabe pu ring choir karen pung kekatamung baryu. Ila pung menimuna king kekatamung Fiesta Committee 2026. At payabut tamu pu ing maragul a kapasalamatan, lalung-lalu na pu karing kekatamung lay sponsors at mass sponsors. Kapasalamatan mu naman pu karing kekatamung Chapel Pastoral Council, officers and members, kayantabe da pu ring kekatamung Barangay Council, anggana pu karing kekatamung Lupon ng Tagapagmahala, karen pung Barangay Kagawad, anggana pu karing Barangay Tanod, dakal pung salamat king pamanantabe yu keti king parokya at karing baryung sasakupan yu. Makanyan mu naman pu karing officers and members da ring mandated religious organizations and movements. At siyempre pu, ing pamiyaduangan na pu ning pisamban at ning kekatamung munisipyu. Payabut tamu pu ing kapasalamatan king Local Government Unit of Municipality of Mexico, panimunan na pu ning kekatamung Municipal Mayor, Mayor Rodencio Gonzales. Dakal pung salamat. Mayor, kayabe pu ing kekatamung Vice Mayor, Jonathan Pangan, at ding pung kekatamung Sangguniang Bayan members na atyu pu ngeni keti, dakal pung salamat king kekayu pung pamakiabe at suporta king parokya. At makanyan mu naman pu karing department heads na ning kekatamung munisipyu. Nasa mi pu ing lakwas pa pung maging malalam ing pamiyaduangan ning parokya at ning munisipyu para pu king ikasulung ning balen at ning kasalpantayanan keti pu king balen ning Mexico. At makanyan mu naman pu karing kekatamung Sasmuan Band 31 in the conduction of Maestro Andrew Simbul. Kayantabe na pung Brother Glenn Canlas, dakal pung salamat. Kang Brother Ding Pilaw pu, karing kekatamung musikus, lay sponsors, mass sponsors, deng pung memye San Nicolas Cookies king kekatamung parokya, kang Imang Lilian Borromeo, Tres Maria Special San Nicolas, Dandy's San Nicolas Bake Shop, Tita Mardy's Delicacies, Didan's Delight. Dakal pung salamat kekayu. Kareng pung kekatamung mass sponsors, king karela pung pamanantabe king kekatamung misa, deng pung kekatamung EMHC, Lectors Ministry, Altar Servers, Church Greeters and Collectors, deng pung kekatamung choir na migkanta pu ngeni, deng pung Servite Choir, kayabe na pung Brother Nilo Nukup at Brother Jason Sampang. Deng pung kekatamung media ministers, Logistics Committee, at deng pung Mother Butler Mission Guild. At deng pung aliwa-liwa pa pung organizations and ministries na mamantabe at sinaup simula pu tipa nobena angga na pu ngeni. At siyempre pu, deng kekatamu pung Parish Youth Ministry, kayabe da pu ring kekatamung Parish Youth Ministry Animators. Dakal pung salamat king kekayung kapagsadyan, deng kekatamu pung kumbento and parish staff, friends, donors, and benefactors, at migit pu king sabla, ikayu pung kaparokya, dakal pung dakal a salamat kekayu. Pasalamatan tala naman pu reng kekatamu pung bisitang pari, at ing kekatamu pung arsobispo, na menantabe pu at midake kekatamu pu king banal a misa. Mumunan dili pu, ing kekatamu pung kaluguran a Arsobispo, lubus kagalang-galang Florentino Lavarias D.D. Palakpakan taya pu i Apung Dong. Among ibat pu karing parokyanos nang Apung Munik, dakal pung salamat kekayu. Reng pung kekatamu pung deacons, kumpletu la pu ngeni, e bayan da katamu pu, pasalamatan tala pu, Reverend Harold de Guzman, Reverend Kevin Simbulan, Reverend John Paul Toting, and Reverend Alan Paul Mariano. At deng kekatamu pung bisitang pari, among ibat pu kareng parokyanos, dakal pung salamat kekayu, Reverend Father Dino Albert Pineda, Reverend Father Omar Niño Defensor, Reverend Father John Anthony Tordera, Reverend Father Paul Velasco, Reverend Father Jesus Layug, Reverend Father Oliver Yalung, Reverend Father Edgar Calma, Reverend Father Aisen John Cruz, Reverend Father Carmelo Agustin, Reverend Father Ramon Torres, Reverend Father Maverick Angelo Pelayo, Reverend Father Gian Sagum, Reverend Father Ivan Ray Torno, Reverend Father Teodulo Franco, Reverend Father Joey Paras, Reverend Father Alexander Balatbat, at siyempre pu, ing kekatamu pung parish priest, Reverend Father Rafael Zedek M. Paras. Among, dakal pung salamat. Ala na ku man pung akalingwan, ne pu. Ala ku pung akalingwan kareng kekatamu pung pari. Dakal pung salamat. Kaparokya, palakpakan tala pu anting pasalamat king grasyang pigkalub da pu kekatamu kambe ning Apung Ginu. At ngeni pu, gampanan ne pu ning kekatamung Arsobispo ing pamag-bless pu karing kekatamung imahen. Paganaka mu pu, deta pa pung e pa pu meglimus keni pung imahen nang Santa Monica, ita pung kekayung saup, e mu pu pamaglaganap debosyun, nune metung ya pung misyun para pu karing kaparokya tamung kayanakan na bisa pung magaral dapot magkakasakit king bie. Pota pung iuli ye i Santa Monica, sumaup kayu naman pu kaniti king programa ning parokya, kambe nang Santa Monica, alang pamilyang makalaut king Dios. Talakad kayu pu, bless tala. Talakad tamu pu ngeni para pu king blessing. Ing Ginu, iya ing kekatamung talasaup. Ing Ginu a mengawa king banua't yatu. Manalangin tamu. Ginu, dirinan meng maragul a tula ing banal a kapulungan mu karing kekang banal. Ing bie ra keti sulip, maging pialimbawanan ne ning pamanuki king bakas nang Jesus a Anak mu. Ing tagumpe a kamtan da, tagumpe ne mu naman ning kekang grasya. Bendisyunan mu la sana reting estatwa nang Santa Monica a kekaming pintakasi keti king parokya. King saup ning kayang panalangin, patatagan mu sana ing kekaming kapaniwalan, biayan ing kekaming kapanayan, at pakalukwan ing kekaming lugud keka at karing kalupa ming tau, lalung-lalu na ring pakakalulu. Kanita akua ming mibilang karing panuanan ning ebanghelyu mu, karing magmana king kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Agkatan tala pu ring kekatamung Logistics Committee para pu king regalung bibie na pu ning kekatamung parokya. Karin pung kekatamung sinimba, agkatan taya pu ing kekatamung arsobispo. Lukluk tamu pu saguli. 0. 7. 4. Sige. Ibat pu king Santa Cruz Maragul, Sister Merlin Tuazon. Ausan mi la naman pu reta pung menyambut karing milabas a aldo, Sister Gloria Torres, Sister Maureen Mangila, Brother Carlson O'Connor, Brother Jonald Dimaun, Sister Amelia Tumang, Brother Jovencio Kiambao, Brother Jeff Supan, Sister Evangeline Mendoza, Sister Hermencia Arevalo, and Sister Zia Maliari. Pasibayu pu, ing limus yu pung imahen nang Santa Monica, miras ya pu para king kekatamung Parish Educational Assistance. Bayu ke pu bibie ing tauling bendisyun. Talakad tamu pu. Dakal la pu reng pepasalamatan ta nandin, buri ke pung dagdag at e ta la kakalingwan deni. Dakal a dakal a salamat karing kapatad tamung pakakalulu na kayabe tamu ngeni. Ing presensya ra yang maging special tamu arapan na ning Apung Ginu. So, e ta la pu kakalingwan, kikilalanan. So, dakal a salamat kekayu, kapatad ming atyu ngeni keni, na deng pakakalulu at magkasakit king bie, dakal a salamat king kekayung pamakiabe kaniting kekatamung misa. Ing Ginu mantabe kekayu. Iduku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Ginu. Ing Dios ing ligaya at tula da ring sablang santu, at ing kapigaganakan karela, ya ing pagmasusyan tamu ngeni. Ing kayang kanwanan manatili sanang parati kekayu. Amen. Ing panalangin da ring banal, ikabus da kayu sana king kasalukuyan a dewakan. Ing alimbawa ra king banal a pamibie-bie, yarap da la sana ring pamiisip yu king kasuyuan king Dios at karing kapara yung tau. Amen. Ing banal a kapulungan ning Dios magsayaya king ding kayang anak, kasanmetung da ring banal, king kapayapan alang kapupusan. Piras kayu sanang makirake karela king sablang tula king bale ning malugud tamung Ibpa. Amen. Ing mayupayang Ginung Dios bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Aleluya, aleluya. Bayu pu ing prosesyun, ibat pu king kura paroko, malyari tamu pung munta king gulut para pu karing bisang mangan keng pung parish hall.